pơhiăp ih sui laih. Anŭn tơlơi ruă ruê anai, hăng ană plơi pla ta tui duah, tui kơsem kiăng hmư̆ ih yơh, pô wia tha juă lŏn hlâo. Thâo tơlơi hơdip kơ hmư̆ mơ̆ng hlâo dih hmư̆ lu ană plơi pla ta djai, tơnap tap yua kơ ur krao yua kơ lŏn ala. Anŭn mơ̆ng anai mơ̆n kiăng muh ih, ană mă mơ̆n anai kar kaĭ lĕ lu ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih lŏn čar Việt Nam, dŏ tar ƀar anih anai kiăng hmư̆ ih pơhiăp kơ tơlơi ruă ruê kơ tơlơi truh anai hiư̆m pă. Yuan dŏ hăng ta ñu ngă sat kơ ta lŏn ala ta pơdjai kơ ta pô dơ̆ng hiư̆m pă tui ih ƀuh lĕ, ih ruă ruê lĕ tui ih ƀuh anŭn wia. Kâo bơni čăk Ơi Adai. Yua kơ abih bang bruă anŭn lĕ tui hăng jing kơ pô lĕ dŏ amăng tỉnh Pleiku. Tỉnh arăng iâu gah dih anŭn kâo ƀu hmâo thâo, đa Kon Tum, đa Buôn Ma Thuột, đa lĕ Lâm Đồng, kâo ƀu thâo. Kâo kơ kơnơ̆ng thâo lĕ mơ̆ng čar Pleiku ta đôč. Yua dah tui anŭn lĕ bruă anŭn lĕ kâo kiăng ră pơthâo kơ jih jang ană ƀôn sang kơ drơi kiăng thâo klă sĭt. Yua kơ bruă kơ kơnuk kơna Yuan Hà Nội ñu puh ană Jrai ƀai ƀing ta kiăng nao ur krao kơ tơ̆ng krah tỉnh Pleiku hlăk thŭn 1969. Hlâo dih anŭn. Kâo bơni kơ jih jang ƀing ta dŏ krăp hmư̆. Hlâo kâo či nao ră ruai brơi kơ djuai ana ƀing ta thâo klă sĭt Yuan ngă sat ƀu djơ̆ lĕ mrâo anai ôh. Dơ̆ng mơ̆ng đưm dih yơh. Anai kâo đŏk anai lĕ bruă dŏng pơhiăp anai kiăng ƀôn sang djuai ana, ană čư̆ čhiăng ƀing ta thâo bi klă hăng thâo bi sĭt hăng kơnuk kơna rŏh klin Yuan Hà Nội wơ̆t hăng Đảng Cộng sản Việt Nam. Ƀing diñu hmâo ngă sat hăng djuai ana ană ƀôn sang, djuai ana ană čư̆ čhiăng kơ ta pô lŏn anai mơ̆n. Hlăk thŭn blan 2, thŭn 2, anŭn thŭn 1968, hlŏng truh kơ thŭn 1969. Đưm hlâo dih anŭn. Tui anŭn yơh ayŏng adơi. Kâo huĭ ƀing ta dŏ wơr čhăng. Đa đa ñu laĭ Yuan ƀu ngă sat ta ôh. Đa đa ñu laĭ Yuan mơak đơi. Čem kâo hăng grê nŭ, brơi kâo hăng grê mô, ba brơi kâo hăng ƀơ̆t breh, tŏng brơi kâo hăng lông hra, ba brơi kâo ia čŏk ñŭm, kâo hăng kơdơ̆k mơak mơai. Đưm dih ñu hmâo tui anŭn. Anai dơ̆ng lĕ, hlâo kâo kiăng ră glai, dơ̆ng mơ̆ng mrô sa, hlŏng truh kơ mrô rơma, truh kơ mrô rơma. Kâo rơkâo kơ juh lum kơ jih jang kơ ƀing ta dŏ hmư̆. Hlơi pô ñu thŭn tơkeng. Thŭn 1952 anŭn. Ai ñu thâo yơh, thâo dŏ răk pioh yơh kơ bruă tơlơi ră glai dŏng pơhiăp kiăng kơ ƀôn sang ƀing ta dŏ čă čăng răng pioh, anăm lĕ buh kơ tơlơi plư arăng dơ̆ng ôh. Tơdah hlơi pô ñu dŏ keng kah gŏ ră anai lĕ ai ñu ñu ƀu thâo ôh. Biă mơ̆n. Ƀlŏr. Biă mơ̆n. Hiăp anai luar. Hiăp anai tuyên truyền xuyên tạc đôč. Tui anŭn yơh, kâo bơni jăk kơ jih jang kơ ană ƀôn sang kơ drơi dŏ hmư̆. Kâo nao kơ akŏ ñu ñu laĭ tui anai. Bruă kơnuk kơna roh klin Yuan, Cộng sản Hà Nội, Việt Nam. Hăng kơnuk kơna Yuan, quân lực Việt Nam Cộng Hòa anai mơ̆n. Dua ñu tui anai ayŏng adơi plơi pla. Đưm dih Nguyễn Văn Thiệu ñu ƀu hmâo lăn bat ôh. Nguyễn Văn Thiệu lĕ ñu lợi dụng kơ anăn Nay Luett. Mrô sa, Nay Luett ti klon biă, ñu lợi dụng kơ ơi yă khua mơduôn. Ƀing ta đưm dih pô juă lŏn tơnah phŭn amăng ană čư̆ čhiăng, čư̆ čhiăng ƀing ta. Ñu hmâo sa tơlơi tui anai, sa čô êkei, ñu kă kin ñu, akŏ ñu. Laih anŭn sa čô đah bơnai, ƀu hmâo ao ôh, kơnơ̆ng ƀar eng, tui hăng Jrai ƀe ta ñam kơpaih đôč. Kơnơ̆ng kơpaih anŭn. Lĕ ƀar eng kơ ñu lĕ ñu ƀu hmâo tŭp rŏ hrup hăng kơ drơi anai ôh. Ñu đơl dơ̆ kơ ŭt ñu đôč. Sa čô êkei ñu nao êlâo, djă hră, lĕ ñu iâu kơ jŏ. Iya. Anŭn ñu păn kơ gă, kơ đao, ñu kơtiâo. Laih anŭn ƀing đah yă mơduôn drơi, ñu gui bai, dah riêu, ƀôdah rô, ñu pioh ia, pioh mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ñu, ñu bat, đĭ nao juă lŏn ala, ia djuh ƀing ta, ƀĕ kơ 1000 thŭn hlâo kơ Khua Yang Yêsu trŭn rai. Ñu hmâo tui anŭn. Ñu tui anŭn yơh ayŏng adơi. Yua dah arăng laĭ kơ lŏn ala ia djuh kơ drơi lĕ čư̆ čan, ƀu hmâo ia, ƀu hmâo rơnŭk rơnua, lu ƀing phung wang, ƀing lŏn ala ia djuh arăng đĭ nao hlâo arăng ƀu kiăng mă ôh. Ƀơi djuai ana kơ drơi lĕ, ơi yă kơ drơi lĕ, nao anŭn arăng ging, nao anŭn arăng ging, nao anŭn arăng ging, djŏp laih, nao dŏ hĭ amăng čư̆ čhiăng ta anŭn lĕ ƀu hmâo anih pơging, ƀu hmâo anih yŏ wĕt, ƀu hmâo anih koh mơging ƀơi krăp mĕt ôh. Ñu dŏ wih ƀơ̆ng, ƀơ̆ng huă ñu tui anŭn. Truh kơ thŭn 1955, Yuan đĭ nao. Anăn ñu Yunan, Andrew Gross, anăn ñu. Laih anŭn lĕ, hlăk anŭn lĕ, ñu thŭn tơdơi anai abih kơ dơ̆m ƀô̆ thŭn laih. Drơi dŏ kơƀah hra. Drơi ƀu thâo hmâo hra ƀơ̆ng kơ tơ, hlăk rơnŭk anŭn lĕ, ơi yă mơduôn ƀing ta lĕ, dŏ čuh kơ ƀô̆ tơi. Čuh kơ đuh ƀô̆ đôč. Yua djăp djĕ lĕ tui anŭn. Ƀơi truh kơ thŭn 1964 lĕ, ñu hmâo Tổng thống John Kerry mơ̆ng Mi anai. Ñu nao tŭ jum ană Jrai ƀe ta ia jrao. Laih anŭn kơyâo ƀơ̆ng, lĕ djŏp mơta, kơƀah ƀap, sa huă hnă ƀơ̆ng. Ñu brơi nao čum ao gĕt gĕt đôč. Ƀă. Lĕ tui anŭn anai, tui klon anŭn tăng Yuan, ñu plư ană Jrai ta pă, plư hăng hra. Ƀă John Kerry, Dŏ păn kŏ lăm ta anŭn lĕ, lăm lŏn ala yă juh ta kiăng djru ta ƀing tra, ƀing hăng, ƀing djŏp, ƀing keo, ƀing ia jrao, ƀing gĕt lĕ. Yua kơ Jrai ta mluk gu tu tu lŏn ta lĕ ƀơ̆ng ia jrao anŭn ƀu mih ôh. Ƀu ƀăt ôh. Bah. Jing ñu anŭn. Kiăng lĕ hĭ anŭn nă. Nă mă gah hra. Hra anŭn nă ƀu djơ̆ lĕ kơ mă mơ̆n, đa lĕ ƀơ̆ng hra hiam, đa lĕ ƀơ̆ng ƀing hiam. Pơjah yơh dăng gơ̆p ñu. Mă mơ̆ng phŭn ñu anŭn mơ̆n nă. Truh kơ ta ră anai pơdŭk, pơdŭk, pơdŭk anai nă. Lĕ tui anŭn yơh, kâo hlâo kâo mơjih kơ blang tơlơi čun kŏ ñu anai lĕ. Kâo bơni jăk kơ Ơi Adai, ƀing ta dŏ krăp hmư̆ kơ boh hiăp anai lĕ. Jing yôm phăn čơmă, kiăng krăp mĭt kơ pran jua. Djuai ana ƀing ta, brơi ta thâo răng tơdơi. Anai kâo nao kơ mrô sa. Phung kơnuk kơna Yuan Hà Nội. Ƀing diñu hyu mă pơgŏ djuai ana anak čư̆ čhiăng rĭm tring čar. Kiăng ngă ur krao hăng kơnuk kơna quân lực Việt Nam Cộng Hòa. Anŭn tơdah ta lĕ dua ñu anŭn kơnơ̆ng lĕ anŭn kơnuk kơna Yuan soh, kơnuk kơna Yuan soh rĕč biă lĕ ñu phara đang. Phara tơpul. Pơpul Cộng Việt Nam Hà Nội lĕ ñu đang ñu cộng sản. Tơpul quân lực Việt Nam Cộng Hòa lĕ ñu đang lĕ ñu đang gah Cộng Hòa. Bơ đang Cộng Hòa lĕ ñu nao gŏp hrăm hăng Mi. Jing ñu gŏp hrăm Mi lĕ anŭn yơh. Bơ đang Cộng sản lĕ ñu dŏ kơ Hà Nội dih. Dua ñu lĕ hlâo čơdih lĕ ta ƀu thâo krăn ôh. Sa mĕt, sa mon. Bơ kiăng lĕ anăn ñu lĕ Hồ Chí Minh. Rơwa kơ Nguyễn Văn Thiệu. Bơ Nguyễn Văn Thiệu lĕ, ñu mơ̆ tơ, ñu lĕ yua kơ ñu thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam. Lĕ anŭn dơ̆ng Nguyễn Văn Thiệu ñu đuaĭ nao pơ Pháp đi Paris, ñu ba yơh nao rup pơ lĕ anŭn klei anŭn. Rup ơi mơduôn ta anŭn. Sa čô dơ̆ng tuai, ƀu hmâo jĕp čut. Ƀing nước ngoài ñu ƀu thâo krăn ta lĕ jing ană mơnuih, ñu lĕ ta mơnuih hlô mơnơ̆ng. Mơnuih hlô mơ̆ đôč ƀu thâo ôh. Lĕ anŭn Nguyễn Văn Thiệu ñu giới thiệu kơ ƀing arăng trong hơkŭm arăng, gŏp mơnuih.